Finn ariv 7 er lor MBC, ler pou linformasion an kreol. Toutswit, bann tit ki nou pou devlope. Ouvertir Commonwealth Law Ministers Meeting yer dan Balaclava, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti invite doner e finn pled pou enn meyer kolaborasion ant bann diferan pei Commonwealth. Konpansasion salaryal, finn ena premie reynion tripartit azordi, Minis Travay dir ki gouvernman pou kontign ed popilasion ek osi bann konpagni. Koup di Mond, katriem zour konpetision azordi, langouman pou aplikasion MBC Play bien prezan dan piblik. Ek andeor nou bann frontier, set dimoun finn perdi lavi apre ki enn dimoun finn tir kout bal dan sipermarse Walmart dan Lamerik. Madam, misie, bonswar. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ape pled pou enn kooperasion pli solid ant bann pei manm Commonwealth, sa pou ki kapav fer fas a bann defi pli bien. Ti pandan ouvertir ofisiel Commonwealth Law Ministers Meeting yer tanto dan Balaclava, Sekreter Zeneral Commonwealth, Patricia Scotland, ek pre 100 delege ti osi prezan. Sef gouvernman morisien finn rapel linportans ena bann lezislasion ki respekte bann konvansion internasional, respe bann drwa imin. Reportaz. Enn tet-a-tet kelke minit ant Premie Minis ek Sekreter Zeneral Commonwealth, sinbol relasion solid ant Moris ek lorganizasion 56 pei ki rasanble preske enn tier popilasion mondial. Se ansam ki Premie Minis ek so linvite finn pran plas pou louvertir ofisiel Commonwealth Law Ministers Meeting, enn levennman ki fer toule 2 zan e ki Moris pe akeyir pou deziem fwa. Enn trantenn minis lazistis ek Attorney General finn fer deplasman pou sa rankont la, akot li kestion de bann lezislasion pou mieux-être bann popilasion, kouma li defini dan Chart du Commonwealth e ki fer so lafors. The rule of law is a cornerstone of that charter, the source and the goal of our work. And whilst each of our national systems may differ slightly, we are all bound by the same principles and we are all striving for the same destination. Ranforseman bann relasion pou afront ansam bann defi di moman e avenir, dapre Premie Minis. Pravind Kumar Jugnauth koz osi lor nesesite respekte bann konvansion internasional. Now is the time, more than ever, for the Commonwealth to stand united and for member countries to strengthen the spirit of cooperation so that we can better address all these challenges. Ladies and gentlemen, the implementation of the rule of law and the protection of human rights are fundamental pillars for any country to have peace, security and stability, and to achieve sustainable development. The modern challenges we face require a collective response which must be guided by the rule of law, since it is the foundation of friendly and equitable relations between states. At the same time, it is vital to have laws and practices in place which reflect compliance with international conventions and norms, so that member countries stand united to show their commitment and respect for the protection of human rights. Apre seremoni ofisiel, diskision ant bann delege finn koumanse gramatin ek pe termine vandredi. Mo ti ape dir ou li dan tit, finn ena azordi premie reynion komite teknik tripartit lor konpansasion salaryal pou 2023 ant bann lotorite, bann sindika ek patrona. Dan enn deklarasion a MBC, Minis Travay, ki finn prezid sa reynion la, finn dir ki to linflasion pou sa lane la pou determinan dan kwantoum konpansasion salaryal. Li dir osi ki pou pran bann mezir pou soulaz pa zis popilasion, me osi plizier konpagni. Pou ena lot reynion komite le 30 novam prosin. Bann lezot detay dan sa reportaz la. To dinflasion pou lane 2022, selon Statistics Mauritius, li de 10,7%. Sa sif la finn prezante a bann diferan akter ekonomik ki ti prezan lor de la premier reynion Komite Teknik Tripartit lor konpansasion salaryal pou lane 2023. Enn reynion ki finn prezide par Minis Travay, Soodesh Callichurn. Finn ena boukou bann kestion ki bann sindika finn demande par rapor a bann lezot sif, CPI, par exanp. Alor la, zot finn gagn ziska lindi pou soumet zot memwar. Apartir de la, nou pou etidie tou bann reket ki pe gagne. Nou pa bizin bliye ki le gouvernman finn fer enn zefor dan le bidze ki finn fek pase. Nou finn donn enn subsistence allowance de 1000 roupi. E sa, li pou kontigne irrespective du konpansasion salaryal ziska lane prosenn, zin lane prosenn. Tou bann parti prenant finn gagn lokazion pou prezant zot propozision, don bann reprezantan sindika e patrona. Nou finn, biensir, ekout atantivman ladeklarasion de Business Mauritius e l'ARIM, kot premie fwa zot vinn dir ki zot dakor pou pey enn konpansasion saler a bann travayer. La, nou pou prepar nou memorandum e ki nou pou soumet dan bann zour ki pe vini o minis Padayachy. Lor de bann konsiltasion ki nou finn ena, nou bann manm, sertin dir nou zot ena kapasite, zot pou kapav pey enn konpansasion salaryal adekwat. Me li bon de fer resortir osi ki nou finn osi gagn temwagnaz boukou bann antrepriz dan sertin sekter ki pe exprim sertin bann rezerv, bann apreansion. E dou nou fer enn apel o zotorite lasemenn prosenn, kan nou pou asize pou determinn le to de konpansasion salaryal pou set ane-si, nou ena enn ti panse pou sa bann antrepriz dan sertin sekter ki pe eprouv bann difikilte, e nou demann o zotorite ki met bann mezir d'azisteman, de soutien pou bann antrepriz dan sa sekter la. Se merkredi 30 novam ki prosenn reynion Komite Teknik Tripartit lor konpansasion salaryal pou fer. A lisi de sa reynion la ki pou prezide par Minis Finans Renganaden Padayachy, kwantoum konpansasion salaryal pou kone. Ek Minis Finans finn osi komant konpansasion salaryal la zordi gramatin. Renganaden Padayachy finn dir ki finn ena sa lexersis la apre ki'nn pran an konsiderasion sitiasion ekonomik. Li dir ki si bizin, gouvernman pou soutenir bann konpagni ki pe gagn difikilte pou pey konpansasion salaryal. Minis Finans finn osi dir ki rol Labank Moris se pa fer profi, me asir stabilite bann pri ek donn koudme dan devlopman ekonomik. Anou ekout Minis Padayachy. Pou fer bann propozision, li pou akonpagne osi avek bann solision pou bann antrepriz ki, si zot an difikilte pou pey enn konpansasion. Me bann antrepriz la bizin konpran osi ki, apre 2 zan de soufrans, lapopilasion, le travayer osi bizin partisip e ena zot gin dan se prosesis de krwasans. Donk nou, lobzektif li la, trouv enn mwayin pou ki nou partaz sa kreasion de rises la. Nou atann le 30, kot nou pou amenn tou bann lide, tou le montan de seki nou pou fer e ki bann mezir dakonpagnman si bezwin ena. Kan nou ena enn gro rezerv, li osi size a bann fliktiasion. Enn labank santral, si ou al get atraver lemond, li pa la pou fer profi. Si ena problem, Leta li la, gouvernman la, pou vinn an soutien a Labank de Moris. Labank li pa la pou al gete si pa li pe perdi kas ou gagn kas. So rol premie, stabilite de pri, devlopman ekonomik. Nou koz aster la servis finansie. Lane 2022, li enn peryod rebondisman lekonomik pou nou pei avek enn to krwasans 7,2% an seki konsern PIB, enn ogmantasion plis ki 550 milion roupi. Minis Finans dir ki Moris so performans lekonomik, se osi enn ogmantasion 13% o nivo bann investisman. Renganaden Padayachy ti prezan azordi pou lansman some ki finn organize par Jurist Consult Chambers. Reportaz. Avek plizier bann konsekans post-pandemik ek lager dan Larisi ek Likrenn ki pe kontigne, li plis ki inportan pou definir bann anze ki ena pou konsolid pozisionnman Moris kouma enn sant finansie robis, stab ek inklizif. Sa some la, se enn platform mediasion ant bann akter piblik ek prive pou trouv bann mwayin pou kontribie a ogmant fli linvestisman. Nous faisons le droit des affaires. Après toute cette période difficile qu'on a passée après avec le Covid, c'est notre ajout pour que les Mauriciens reprennent confiance dans l'économie du pays, qu'on peut faire bouger les choses dans notre pays. Lan 2022 finn marke par enn repriz ekonomik pou Moris, avek prodwi interyer brit ki finn tourn otour 554 miliar roupi ek enn to somaz ki pe diminie a 7,8%. Nou PIB an term reel, li pou depas nou PIB de 2019, ki nou pe viz enn PIB de 550 milliards de roupies. Nou krwasans pou sitie bien odela de 7%. Donk, sa se bann bonn nouvel pou nou. Nou ena enn inflasion inporte, de fe de lakriz an Ikrenn. Nou pe trouv ki lotorite moneter pe pran bann aksion pou sey ramenn le to d'inflasion a enn nivo boukou pli rezonab an 2023. Pandan sa seremoni ouvertir sa some la, finn osi koz lor ladezion Moris a solision de pilie l'OCDE, zis 22 pei dan lemond signater sa deklarasion la. Dan nou seri reportaz lor Koup di Mond, nou amenn ou zwenn azordi aswar bann zanimo pa kouma lezot, se sirtou bann zanimo ki ansam avek zot met, bann la osi pe bien swiv Koup di Mond. Anou get sa ansam. Pou sa Koup di Mond 2022 la, bann Morisien finn pare pou zot siport zot lekip. Esarp, mayo, T-shirt, jersey, soset, ena tou pou soutenir zot lekip prefere. E nou bann kamarad bann zanimo pe osi partisipe. Lafiev mondial finn gagn terin inpe partou dan pei, li osi prezan parmi nou bann zanimo domestik. Nou pe bien viv Koup di Mond, anfin, tou le 4 an, sirtou nou atann sa Koup di Mond la. Me sirtou ki nou pe siport Lafrans, sirtou toutou isi pe siport Lafrans. Li get so televizion tou ansam avek nou, konpran, kan gol pe rantre, li pe sote. Bann sa Luna ek Dezi, zot pe siport Larzantinn, parey kouma zot met. Enn evennman atandi e anmemtan, nou ena Dezi, nou ti siporter, ki siport mem lekip ki mwa. Malgre ki match yer nou fer enn defet, me nou touzour ena lespwar parski nou pa alafin, nou zis o debi. E ki nou pou dir, vamos Argentina! Mo remersie la MBC e mo trouve ki MBC Play li vreman efikas parski parfwa nou pa kapav aport nou latele avek nou, me sur le telefonn, se vreman efikas. E a ninport kel moman, mem o boulo, nou touzour pe kapav zet enn koudey avek nou match. Bann mayo tou bann lekip FIFA pou bann zanimo pe vande kouma bann ti gato. Brezil inn fini an premie, deziem Lafrans, e mintnan la, Arzantinn pe fini. Res preske enn dernie koumsi T-shirt pou Arzantinn. Sa mondial la finn reisi reyinir tou bann manm lafami otour enn mem pasion, mem bann manm a kat pat. Ek bann amater foutbol kapav, depi azordi gramatin, swiv bann match an HD depi zot smartphone, enn mizazour ki finn reisi. Bizin osi kone ki bann ki ena iPhone kapav zot osi fer zot peyman depi zordi gramatin. Anou ekout Soraj Gopol, responsab departman teknolozi dan MBC. Ena boukou bann personn ki ti posed enn telefonn iPhone ou enn iPad, zot ti pe gagn problem, diran sirtou wikenn, pou zot kapav fer zot anrezistreman sur MBC Play. E nou finn remarke ki sa problem la, sete zot pa ti pe resevwar bann OTP kan zot ti pe met zot nimero telefonn lor zot iPad ou zot tablet. Me la, la bonn soz, se ke se matin mem, nou finn fer enn mizazour ki deza prezan sur App Store. Zot telesarz la nouvel aplikasion sur App Store, zot pou trouve ki li pou demann zot ke zot nimero telefonn pou zot kapav prosed a zot peyman. Katriem zour Koup di Mond ek MBC Play ape kontign atir bann Morisien. Nou bann lekip ti dan Flacq ek Phoenix azordi. Bann dimoun ape kontign interes download aplikasion MBC Play pou zot resi get zot 64 match an HD. Trwa zour apre louvertir de la Coupe du Monde, langouman li touzour palpab dan diferan kiosk de la Mauritius Broadcasting Corporation atraver lepei, kouma isi a Flacq, Cœur de Ville. Bann pasione de foot ki pa finn resi instal laplikasion mobil MBC Play pe sezi lokazion pou fer li. Enn lavantaz par sa app la, par 210 roupi, mo pe gagn li lor mo telefonn, be li pe vinn enn lavantaz pou mwa ki, parski mo al travay, mo pa gagn letan, mo kapav transfer li lor mo televizion, lerla mo pa touzour gete. Servis la, li ok pou mwa, parski Mem nou kapav sorti, nou pa bizin amenn nou televizion ek nou, nou deza ena nou portab, li lor nou portab. Presizeman le football, alor sa interes li. E mo trouv mwa linportans pou vinn met sa pou li. Mo trouv servis la tre bien, tre bon. Wi, 6-2 fini gagne la. Deziem match nou pa gete la. Sa fasilite ki MBC done la, ek sa ti kas ou peye la, pa gagn 2 ero. Ou trouv ena dimoun pe pey 1200, 1400 roupi. Zot pa gagn sa servis la. Direksion Phoenix, kot lekip de soutien de la MBC pe aktive pou permet a enn gran nonb di piblik pou profit de lof MBC Play. Depi louvertir di sant komersial, nou pa finn gagn enn moman de repi. Donk, a sak fwa bann dimoun pe vini, zot pe vinn download zot MBC Play, parski pou zot, se enn aplikasion revolisioner kot zot kapav get zot match football kot zot ete atraver Moris, e osi lor zot televizion, zot pe anvi kone kouma telecast osi sa match la. Sa, se enn zoli kado de la MBC, hein, ki ofer a so bann klian, a tou bann Morisien. E la, mo ankouraz tou bann dimoun ki pa ankor download laplikasion mobil de la MBC, MBC Play, zot kapav pran kontak avek nou lor 402 8000, ou zot kapav vinn dan enn de bann sant komersio de Lil Moris. Laplikasion nimerik MBC Play permet a bann manb di piblik pou swiv tou bann match de la Coupe du Monde an direk lor zot telefonn portab ek lor zot televizion. A selman 210 roupi, 64 match, li enn gran lavantaz pou bann Morisien. Mari kontan Neymar e, wi, mo lekip Brezil. Setadir mo pe swiv li lor MBC, wi, lor MBC, mari serye, mari top. Kalite limaz bon. Mo vinn la pou get MBC Play. Partou kot mo ale, mo pou mem pran mo portab, mo pou get mo football. E li bien interesan. Agreableman sirpri lafason ki zot inn abord sa, zot kominikasion. Azordi mem la, kouma mo'nn aprann ki zot isi, mo'nn vini. Pa mem 1 ou 2 minit, tou inn regle, tou inn sa, mo tre satisfe. Li osi bon kone ki la MBC pe ofer tou sa bann match la a enn ot definision. Si ou swet abone, ou touzour kapav fer li anlign ou konsilte lekip de soutien de la MBC ki pou dan bann diferan plas ziska kar der de final de sa Coupe du Monde la. Lemision Focus azordi aswar pou axe lor Coupe du Monde FIFA 2022, pou koz lor tou bann kestion ki konsern sa konpetision la ek sirtou lor aplikasion MBC Play. Lor plato, direkter zeneral MBC, Anuj Ramsaran, responsab administrasion ek corporate, Rama Armoogum ek Suraj Gopal, responsab departman teknolozi dan MBC. Randevou apre linformasion an franse lor MBC 1. Finn inogir Blue Bay Arena azordi tanto, enn infrastriktir ki finn kout 18 milion roupi pou servi sa pou beach handball pou bann zwe CJSOI. Premie Minis pe invit bann Morisien soutenir bann sportif ki pou an konpetision apartir le 4 desam. Apart bann infrastriktir, Blue Bay Arena vinn osi reos kalite lavi bann abitan Blue Bay, dapre Premie Minis. Anou ekout Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Bann aktivite ki pou kapav organize isi konpran plizier disiplinn de spor de plaz, notaman le beach soccer, beach volley, beach tennis, mo trouv beach wrestling osi. Mo pa kone si pa pou ena beach judo, parski mo konn enn politisien ki fer beach judo. Li abitie dir li amenn so partner pre avek li pou li kapav met li ater apre. Kapav donn li akse pou li kapav pratike isi. Sa infrastriktir la pou servi, donk, pou les Jeux de CJSOI. E donk, li tom a pwin. E mo ti a kontan ankouraz tou nou bann atlet, donk, ki pe deza antrenn zot lor sa sit la. Mo krwar zot gagn lavantaz la. Zot deza fini vreman akomod zot bien avek sa sit la. Alor, nou pou atann boukou de zot la, hein, bann atlet ki pe partisipe, ki pe reprezant Moris. Deor dan Lamerik, omwin set dimoun finn perdi lavi apre ki enn dimoun finn tir kout bal dan Leta Virginia. Finn ariv sa dan enn sipermarse Walmart. Dapre bann linformasion, se manager sa sipermarse la mem ki finn tir kout bal. Plizier lezot dimoun finn blese. Anou get aster la bann nouvel letan avan nou klos sa biltin la. Sitiasion zeneral, enn divan leze a modere ape soufle lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou korek azordi aswar ek dime, soley pou leve dime gramatin 5 er 21 ek li pou al dormi dime tanto 18 er 32. Vwala, nou zournal fini isi. Madam, misie, mersi pou fidelite. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Kontign port ou bien. A tre biento. Bonn sware.